Wel, bore da. Heddiw, dyn ni'n ystyried rhan o'r Hen Testament, lle i ni'n gweld pobl Jiwda yn profi newid reit sylweddol yn eu hanes nhw. Dwi'n gobeithio wrth i ni darllen ac astudio'r hanes, y byddwn ni'n ffindio cysur, anogaeth a her yn yr hyn i ni'n ei ddarllen. Ein testyn ni y bore yma yw Esra 3, Esra penod 3. I chi sydd ddim yn gyfarwydd y lle ma fe, mae yn yr Hen Testament, canol yr Hen Testament, un o'r hanesion olaf yn yr Hen Testament. Ond gai awgrymu hefyd bod chi yn dod i bus bach felly yn Jeremia 25 hefyd, cos mi fyddwn ni'n troi at Jeremia 25 yn ystod y bore. Felly, llyfr Esra, penod 3. Pan ddaeth y 7fed mis, a'r Israeliad erbyn hyn yn ei trefi, ymgasglodd y bobl fel un gŵr i Jerusalem. A dechreuodd Jesua, fab Josadak, a'i gyd offeiriaid, a Zorobabel, fab Salathiel, a'i frodyr, ail adeiladu allor Duw Israel, mwyn aberthu poeth offrymau arni, fel y mae'n ysgrifenedig yng nghyfraith Moses, gŵr Duw. Ei bod yn ofni'r boblaidd oddi amgylch, codasant yr allor yn ei lle, ac aberthu arni boeth offrymau i'r arglwydd, fore a hwyr. Yr oeddent yn dathlu gwyl y pebyll, fel yr oedd yn ysgrifenedig, ac yn aberthu'n ddyddiol yn nifer priodol o boeth offrymau ar gyfer bob dydd. Ar ôl hyn, yr oeddent yn aberthu'r poeth offrymau cyson a rhai ar gyfer y newydd loerau a holl wyliau penodedig yr arglwydd, a'r holl aberthau a roddyd yn wirfoddol i'r arglwydd. Dechreuant aberthu poeth offrymau i'r arglwydd o ddydd cyntaf y 7fed mis, nad oedd sylfaen teml yr arglwydd wedi ei gosod. Yna, rhoesant arian i'r seiri meini a'r seiri coed, a bwyd a diod ac olew i'r Sidoniad a'r Tiriaid, i ddod a chedrwydd dros y môr o Lebanon i Joppa, trwy ganiatad Cyrus, brenin Persia. Yn ail fis yr ail flwyddyn, wedi iddynt dychwelyd i dŷ Dduw yn Jerusalem, dechreuodd Zorobabel, fab Salathiel, a Jesua, fab Josadak, ar y gwaith gyda'r gweddill o'i brodyr, a'r offeiriaid, a'r Lefiaid, a phawb oedd wedi dychwelyd o'r gaethglyd i Jerusalem. A phenodwyd y Lefiaid oedd dros 20 mlwydd oed i arolygu gwaith tir arglwydd. Jesua a'i feibion, a'i frodyr, oedd yn gyfrifol am arolygu'r gweithwyr yn Nhiddiw, a chyda hwy yr oedd y Jwdead, Cadmiel, a'i feibion, a meibion Henadad, a'i meibion Hwythau, a'i brodyr y Lefiaid. Wedi'r adeiladwyr osod sylfaen teml yr arglwydd, safodd yr offeiriaid yn ei gwisgoedd gyda thrwmpedau a'r Lefiaid, meibion Asaf, gyda symbalau i foliannu'r arglwydd, yn ôl gorchymyn Dafydd, brenin Israel. Yr oeddent yn ateb ei gilydd mewn mawl a diolch i'r arglwydd. Y mae ef yn dda, a'i gariad at Israel yn parhau byth. Yna, bloeddiodd yr holl bobl yn uchel mewn moliant i'r arglwydd, am fod sylfaen tir arglwydd wedi ei gosod. Yr oedd llawer o'r offeiriaid a'r Lefiaid a'r pennau teuluoedd, a oedd yn ddigon hen i fod wedi gweld y tŷ cyntaf yn wylo'n hidl pan welsant osod sylfaen y tŷ hwn. Ond yr oedd llawer yn bloeddion uchel o lawenydd. Ac ni fedrai neb wahaniaethu rhwng sŵn y llawenydd a sŵn y bobl yn wylo. Am fod y bobl yn gweiddi mor uchel nes bod y sŵn i'w glywed o bell. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Wel, yn hanesyddol, mae llyfr Esra a llyfr Nehemia ar un nesaf yn yr Hen Testament wedi cael ei ystyried fel dau ran o un llyfr.
Yn yr un modd falle a 1 a 2 Samuel, neu Lyc Actau, mae Esra neu Nehemia yn ddau ran o un cyfanwaith. A ni'n credu mwy na thebyg taw yr un awdur sydd gyda nhw ag awdur y Chronicle. Mwyn deall hanes Esra a Nehemia yn iawn, rhaid i ni edrych yn ôl cyn y testun sydd gyda ni dan sylw heddiw, a rhaid i ni edrych ymlaen hefyd, heibio'r testun i weld lle a sut mae'r testun yma'n ffitio yn hanes iachawdwriaeth. Tua 400 o flynyddoedd cyn yr hanes yma, mae teyrnas Israel yn ymrannu, yn splitio. Israel yn y gogledd a Juda yn y de. Tua 200 o flynyddoedd cyn be dyn ni wedi darllen bore yma, mae'r teyrnas gogleddol, mae Israel, maen nhw yn syrthio i'r Asyriaid. 100 o flynyddoedd yn ddiweddarach, so 100 mlynedd cyn beth ni'n darllen fan hyn, mae teyrnas Juda wedyn yn syrthio. Juda a y ddinas Jerusalem hefyd yn syrthio i ymyrodraeth Babylon. Dyna sy'n digwydd ar lefel daearol. Y deyrnas yn splitio, y gogs yn syrthio yn gyntaf ac yna Juda a Jerusalem yn syrthio 100 mlynedd yn hwyrach. Ond pam? Pam bod y bobl yma wedi cael ei goresgyn? Wel, oherwydd yn syml iawn, mi oedden nhw wedi pechu yn erbyn y Duw byw. Mi oedden nhw wedi methu a chadw ei ochr nhw o'r cyfamod. Mi oedden nhw wedi gwrthod yr arglwydd a wedi throi at ei lunod, addoli ei lunod, idols. Dan yr hyn gyfamod, mi oedd Duw wedi addo i'r bobl i fod yn bresennol yn ei plith nhw, i fod yn bresennol ymhlith bobl Israel ac i'w bendithio nhw trwy bod nhw'n cerdded yn ffyddlon ac yn cadw gorchmynion yr arglwydd. Ond wrth gwrs, fetho nhw. Ond nhw'n methu a chadw'r gorchmynion. Ond nhw'n methu cadw lan i ochr nhw o'r cyfamod. Wrth gwrs, oedd yr arglwydd mor garedig wrthyn nhw, yn rhoi cyfle ar ôl cyfle iddyn nhw i droi yn ôl. Ond oedd y bobl yma yn set ar mynd i ffordd nhw i hunain. Rhoddodd Duw'r gyfraith iddyn nhw, i'w harwain nhw, ond nhw ddim eisiau cadw'r gyfraith. Rhoddodd Duw y bobl dan law gwledydd eraill a chodi barnwyr i'w achub nhw. Ond ar ôl i bob barnwr gwaredu Israel o'i trafferth, ac ar ôl i'r bobl troi yn ôl at yr arglwydd am gyfnod, yn y pen draw, dyma nhw'n troi yn ôl at eu heilunod nhw. Ar ôl hynny, mynnodd y bobl gael brenin. Ac oedd y brenin cyntaf yn shambles, fel i ni wedi darllen wrth i ni astudio 1 Samuel. Dyma Duw yn ei ras yn rhoi brenin gwell, brenin Dafydd. Ond yn y pen draw, doedd e ddim yn ddigon chwaith i stopio'r Israeliad rhag troi eu cefn nhw ar fyw. Be mae Duw yn neud wedyn? Mae'n rhoi'r proffwydi iddyn nhw. Yn rhannol, mwyn galw Israel a Juda i edifeirwch, i galw nhw nôl at yr arglwydd. Ydyn nhw'n gwrando ar lais y proffwydi? Na. Mae Duw yn rhoi cyfle ar ôl cyfle ar ôl cyfle i'r bobl yma i droi yn ôl. Mae'n rhoi moddion gwahanol i ddod yn nhw'n ôl. Maen nhw'n gwrthod pob un. A dyma'n union mae Jeremia'n dweud. Os agorwch chi Jeremia 25, adnodau 4 i 9. Anfonodd yr arglwydd ei holl weision y proffwydi atoch yn gyson. Ond ni wrandawsoch. Na gogwyddo clust i wrando pan ddywedwyd, dychwelwch yn awr, bob un, o'i ffordd aniwiol, ac o'ch gweithredoedd drwg, a thrigwch yn y tir ar oes yr arglwydd ichwi, ac i'ch hynafiad byth ac yn drygywydd. Peidiwch yn mynd ar ôl duwiau eraill i'w gwasanaethu a'i hyddoli, a pheidiwch am digio a gwaith i'ch dwylo. Yna ni wnaf niwed i chwi. Ond ni wrandawsoch arnaf, medda'r arglwydd. Ond fy nigio a gwaith i'ch dwylo niwed i chi. Am hynny, fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd, oherwydd na wrandawsoch ar fy ngeiriau,
yr wyf yn anfon am holl lwythau'r gogledd, medda'r arglwydd, ac am Nebuchadnezzar, brenin Babylon, fy ngwas, a'i dwyn yn erbyn y wlad hon a'i phryswylwyr, ac yn erbyn yr holl genhedloedd hyn oedd ei amgylch, a difrodaf hwy, a'i gosod yn ddychryn ac yn syndod ac yn anghyfanedd dra, hyd byth. Chi'n gweld, mae Jeremiah yn rhagweld yr union beth sydd yn digwydd i Juda fan hyn, bod brenin Babylon yn mynd i ddod a goresgyn y bobl. Pam? Oherwydd bod nhw'n anefydd i'r arglwydd. Cyfraith, barnwyr, brenhinoedd, proffwydi, cyfle ar ôl cyfle, ar un ohonyn nhw wedi gweithio. Holl amynedd yr arglwydd, ei holl drigareddau at y bobl, yn y pen draw, mae'r arglwydd yn caniatáu i frenin Babylon, Nebuchadnezzar, i oresgyn y bobl. A dyma Jerusalem a'r deml yn cael ei chwalu tua 500 o flynyddoedd cyn Crist, 590 o flynyddoedd cyn Crist. Mae'r ddinas yn sowthio. Beth sy'n digwydd i'r bobl? Wel, maen nhw'n cael eu caethcludo, i exilo, eu cymryd o'i tiroedd nhw, ac i Babylon, i dir y gelyn. Mae pobl Juda yn cael eu trawsblantio fel petai, yn cael eu symud i wlad Estron, i wasanaethu brenin Estron. A dyna lle o'n nhw'n byw am ddegawdau. Dim teml mwyach. Dim teml i gynnig y berthau, heb dir i hunain. Pam? Oherwydd ei anffyddlondeb nhw i'r arglwydd. Serch hynny, oedd yr arglwydd dal yn raslon atyn nhw. Yn raslon tu hwnt i'r cyfamod nath e gyda nhw. A thrwy'r gras mae'n dangos i bobl Juda, bydd e'n raslon ato ni hefyd. Oherwydd bod Juda wedi cael ei cymryd yn gaeth i Babylon, wydd yr arglwydd wedi addo y byddai un yn dod o blith bobl Israel, yn enwedig llwyth Juda, byddai'n Fyseia ac yn achubwr. Tra bod y bobl ym Babylon, yn y gwlad pell, oedd Juda wedi cael ei oresgyn, oedd Jerusalem yn adfail, a'r deml yn bentwr o gerrig, y waliau a'r chwal. Ond oedd yr arglwydd wedi ordeinio y bydde seren yn codi yn Juda. Oedd wedi ordeinio y bydde brenin yn marchogaeth i mewn i ddinas Jerusalem. Mi oedd wedi ordeinio y byddai llen yn y deml yn rhwygo. Y byddai aberth dros bechod yn cael ei gynnig tu allan i waliau Jerusalem. Chi'n gweld, mwyn cyflawni pwrpasau'r arglwydd, oedd angen adfer Juda, oedd angen ail-adeiladu Jerusalem, oedd angen ail-adeiladu'r deml a chodi'r waliau eto, i gyflawni pwrpasau graslon Duw i ddanfon achubwr. Sut mae'r arglwydd yn gweithredu? Sut mae'r arglwydd yn cyflawni hyn i gyd, fel bod Iesu Grist yn mynd i ddod i'r byd yn y pen draw? Yn y lle cyntaf, mae'n dod â barn ar bobl Babylon. Mae ymerodraeth Babylon, y rhai nath cymryd pobl Juda o'i tiroedd nhw, mae'r Babyloniaid nawr yn cael ei oresgyn gan ymerodraeth Persia. Un ymerodraeth yn cymryd lle y llall, change in management fel petai. Ac mae'r management newydd tipyn fwy agored i weld adferiad i Jerusalem. Felly, ym mhenod cyntaf llyfr Esra, os chi'n troi at y fe'n sydyn, chi'n gweld, felly, os oes gennych chi penawdau yn eich Beibl chi, y penod cyntaf, Cyrus yn gorchymyn i'r Iddewon ddychwelyd. Mae Persia wedi cymryd management yr ardal, a mae Cyrus nawr yn dweud, Iddewon, fe allwch chi fynd yn ôl. Mae'n datgan y caiff yr alltudion ddychwelyd i'w gwlad nhw. Geith pobl Juda fynd yn ôl i'w tiroedd. Chi'n gweld, oedd barn Duw ar bobl Babylon yn fodd o adferiad i bobl Juda, drwy ddefnyddio y brenin
Cairus. Fel fi wedi gweud, dyma lle mae hanes Esra a Nehemeia'n dechrau. Gyda'r datganiad yma, ewch yn ôl i'ch tiroedd. Ac ni'n darllen yn hanes Esra a Nehemeia, hanes y bobl yn ail adeiladu Jerusalem. Ar ôl y cyfnod yma, y blynyddoedd maith yma, maen nhw wedi bod i ffwrdd. Ail adeiladu'r ddinas, lle yn y pen draw byddai Iesu yn mynd i'r gwyliau crefyddol, lle byddai Iesu yn iachau y cleifion. Dyma hanes y bobl yn ail adeiladu'r deml, yr union adeilad nawr, lle byddai Iesu 500 o flynyddoedd yn hwyrach yn cael ei gyflwyno fel plentyn. Lle byddai Iesu yn gyrru allan y gwerthwyr nwyddau. Yr union deml nawr lle byddai'r llen yn rwygo i wneud ffordd i'r lle mwyaf sanctaidd. Esra a Nehemeia yw hanes y bobl yn ail adeiladu'r waliau. Y waliau lle byddai Iesu wedi marchogaeth drwyddyn nhw ar gefn asyn. Y waliau byddai Iesu wedi edrych drostyn nhw tra byddai'n galaru dros Jerusalem. Y waliau byddai Iesu wedi cael ei gyrru allan trwyddyn nhw. A'r waliau byddai Iesu wedi edrych arnyn nhw tra'n marw ar groes am ein pechod ni. Mae llyfrau Esra a Nehemeia yn dangos sut nath Duw, drwy ei bobl, ail adeiladu'r ddinas oedd wedi bod yn adfail am ddigawdau. Y ddinas lle byddai'r Meseia yn y pen draw yn cerdded trwyddi ac yn cyflawni achubiaeth ar ein cyfyrnu. Os oedd Duw yn arweinydd grŵp theatr, dyma yr hanes o Dduw yn paratoi'r set ar gyfer ddyfodiad y Meseia. Ar gyfer yr hanes rhyfeddol yna byddai'n dod rhyw 500 o flynyddoedd yn hwyrach. So, beth am cynnwys y llyfrau i hunain? Wel, high altitude scan o beth sy'n digwydd yn llyfrau Esra a Nehemeia. Yn y lle cyntaf, mae'r bobl yn dychwelyd. Maen nhw'n cynnig aberthau, fel ni wedi darllen, maen nhw'n ail adeiladu'r allor ac yn cynnig aberthau, a maen nhw'n dechrau ail adeiladu'r deml. Wedyn mae Esra yn dod, yr offeiriad, mae e'n dychwelyd, a mae e'n adfer y gyfraith Moses. Mae e'n adfer cyfraith Moses i Israel fyw o danddi, neu pobl Jiwda byw o danddi. Yna, mae Nehemeia'n dychwelyd. Mae e'n dod yn hwyrach, a mae yn ail adeiladu'r muriau. Dyna beth yw gwaith Nehemeia. Ac wedi hynny i gyd, mae'r bobl yn ail ymrwymo i'w cyfamod nhw gyda Duw. Dyna falle y 4 prif ddigwyddiad sydd yn gyrru naratif llyfrau Esra a Nehemeia. Ond dyw dychwelyd i Jerusalem ddim mor syml a hynny. Fel nes i ddweud, mae hwn yn newid enfawr i'r bobl yma. Dyma un o'r newidiadau mwyaf yn hanes y bobl yma. A maen nhw'n wynebu pob math o dreialon wrth iddyn nhw geisio ail sefydlu Jerusalem. Dyw'r hanes yma ddim yn drafodaeth o newid fel thema fel petai. Ond mae'n cofnodi newidiadau sylweddol. Mae'n cofnodi heriau sy'n codi. Ac mae'n cofnodi sut mae'r bobl, a sut mae Esra, a sut mae Nehemeia yn ymateb i'r heriau yna gyda doethineb. Mae yna egwyddorion i ni ei ystyried, wrth i ni wrth gwrs fynd trwy newid sylweddol dros yr wythnosau'r misoedd nesaf. Ni'n mynd i edrych ar 3 o'r egwyddorion hynny sy'n codi o Esra pennod 3. Ond cyn hynny, mae rhaid rhoi cafiat, amlwg, pwysig, masif. Dyn ni ddim yn Esras ac yn Nehemeias. Dyn ni ddim yn Esras ac yn Nehemeias yn ein oes ni. Dwi ddim eisiau bod ni'n projectio'r testyn yma ar be i ni'n neud drwy symud adeilad. Dyn ni ddim yn mynd i fod yn alltudion yn ysgol y dderwen sydd yn y pen draw yn mynd i gyrraedd ein cartref newydd ni. Nid dyna beth yw bwriad defnyddio yr hanes yma. Dyw e ddim yn iawn i weld ein hunain fel yna ar sail beth sy'n y testyn.
Mae yna reswm syml dros hynny. Lle bynnag ydyn ni ar y ddaear yma, lle bynnag ydyn ni ar y ddaear yma, os ydyn ni'n Gristnogion, mi ydyn ni'n alltudion. Lle bynnag i ni. Ie, mae hanes Esra neu Nehemeia yn pwyntio at stori o alltudion yn dod adref. Ond dyw hynny ddim yn golygu ein eglwys ni yn ffindio adeilad newydd. Achos mae'n pwyntio at wirionedd gymaint felysach na hynny. Gymaint uwch na hynny. Gymaint gwell. Dyn ni'n alltudion yn y byd yma os ydyn ni yng Nghrist. Ond mae'n dinasyddiaeth ni yn y nef. Does na ddim unman ar y ddaear yma sydd yn wir gartref i ni. Y gwir yw, i ni wedi bod yn alltudion yn yr adeilad yma. Fe fyddwn ni'n alltudion yn ysgol y Dderwen. Hyd yn oed os gewn ni yr adeilad mwyaf ffansi gyda popeth mae Aaron eisiau ynddo fe, ar y pen arall y daith, fyddwn ni dal yn alltudion yn yr adeilad yna. Bod ni'n alltudion, mae'n newyddion anhygoel ar ein cyfer ni, nag oes e? Ie, dyn ni'n alltudion, ond dyn ni ddim yn ddigartref. Oherwydd mae Mab Duw wedi mynd o'n blaenau ni, i di ei dad Nefel, ein tad ni, ac mae e'n paratoi lle ar ein cyfer ni, lle tragwyddol. Nid yn gyfyrddin, ond yn y nef. Lle gymaint gwell. So cwestiwn hanfodol, mae rhaid fi ofyn fan hyn. Ydych chi adref yn y byd yma? Neu ydych chi'n alltyd? Hynny yw, ai'r byd yma yw eich cartref chi, neu ai'r nef yw eich cartref chi, a bod chi ar y ffordd adre nawr. Shwt fedrwch chi wybod os ydych chi'n alltyd neu yn eich cartref chi? Wel, i ddefnyddio delwedd bydol, pan dwi'n meddwl am adre yn Treforys, yn y byd yma, dyna lle dwi'n mwyaf cyfforddus, ar un soffa pinc ni. Dyna lle dwi wrth fy modd ar lefel bydol, a dyna lle mae Elen, fy nhrysor daearol mwyaf gwerthawr, yn byw. Dyna sy'n gwneud adre yn Treforys yn special. So sut allwch chi wybod os ydych chi adre yn y byd yma neu yn alltyd? Wel, gofynnwch eich hunain, ydych chi yn fwy cyfforddus gyda ffyrdd y byd na ffyrdd Duw? Ydych chi wrth eich bodd gyda phethau'r byd yn hytrach na pethau yr arglwydd? Beth yw eich trysor pennaf chi? Ac ydy e'n perthyn i'r byd yma neu ydy e'n perthyn i'r byd sydd yn dod? Os ydych chi'n gyfforddus yn rhoi pethau bydol cyn yr arglwydd Iesu, os ydych chi wrth eich bodd wedi eich bodloni'n llwyr ar pethau sydd gan y byd yma i'w gynnig, os o'r peth ych chi'n trysori yn bennaf yw rhywbeth sy'n perthyn i'r byd yma, dych chi ddim yn alltyd yma, dyma yw'ch cartref chi. A dyma'r rybydd. Mae'r pethau sydd i weld yn gyfforddus, y pethau sydd felly'n teimlo fel bod nhw'n bodloni chi, yr hyn chi'n ystyried yn drysor nawr, heb Dduw, mae'r pethau yna i gyd yn wagedd. Heb Dduw, cyfan oll yn wagedd. A mwy na hynny eto, ar y dydd mae Iesu Grist yn dod yn ôl, fe fyddwch chi, os ydych chi adref yn y byd yma, fe fyddwch chi fel eich cartref syrthiedig chi yn cael eich traddodi i'r tân, i farn tragwyddol Duw. Sut fedrwch chi wybod bod chi'n alltyd? Ydy ffyrdd y byd yn anesmwytho chi? Ydych chi'n gweld y pethau o cwmpas chi sy'n digwydd yn y byd a chi'n gwybod, dyw hwn ddim yn iawn. Ydych chi'n gwybod, ydych chi wedi profi go iawn bod na ddim bodlonrwydd ym mhethau'r byd, gwagedd ydyn nhw. Ife Iesu Grist yw eich trysor pennaf chi. Wel, os felly, dych chi'n alltyd yma. Ie, chi dal yn y byd. Mae effaith y byd dal arnoch chi. I ni dal i bechu fel Cristnogion, ond fel Cristnogion, dyn ni ddim yn gyfforddus yn ein pechod ni, ni'n casau ein pechod ni.
Mae pechod bellach yn mynd yn groes i'r graen. Ni moyn Crist. I ni'n byw ar ei fyddeiant a'i jigaredd e. I ni'n cofleidio ei groesau. Fe nawr yw ein bywyd ni. Ni'n ysu i'w nabod mwy. I wybod ei ffyrdd mwy. I fod gyda fe yn rhagwyddoldeb yn y pen draw. Dyna yw bod yn alltid yn y byd yma. Mae bod yn y byd yma fel gwisgo dillad sydd just ddim yn ffitio. Diagnoswch eich hunan. I ba grŵp ydych chi'n perthyn? Ydych chi adref fan hyn, neu ydych chi yn alltid? Os ydych chi'n gweld taw'r byd sydd wedi bod yn gartref i chi, hyd y dydd yma, ond chi'n gweld bod chi angen mwy, bod chi angen dinasyddiaeth uwch, bod chi angen cartref gwell, cartref tragwyddol, trowch at yr arglwydd Iesu. Achos yn ei fywyd perffaith mae ganddo fe gyfiawnder ar eich cyfer chi ger bron Duw, i'ch gwneud chi'n hyfryd ger bron Duw. Yn ei farwolaeth ar y groes, mae ganddo fe fyddeiant ar eich cyfer chi, am iddo gymryd y gosb yn eich lle. Ac yn ei atgyfodiad o'r meirw, mae ganddo fe fywyd newydd i chi. Bywyd sydd yn ffindio ei gyflawnder go iawn yn pethau nefol. Os ydych chi'n gweld bod chi angen hynny i gyd, trowch at Iesu Grist a gofynnwch amdano fe. Mae'n addo peidio a throi unrhyw un i ffwrdd sydd yn troi ato fe mewn ffydd cyn gofyn am y pethau hyn. Os yw hwn yn rhywbeth chi eisiau trafod ymhellach, plis gael enwch chi siaradwch gyda fi neu Aaron ar ddiwedd yr oedfa dros baned. Nawr, i ni sydd yn gwybod bod ni yn alltudion, yn y lle cyntaf, diolch i Dduw am ei ras helaeth tuag atom ni, bod yn paratoi cartref go iawn ar ein cyfer ni nawr. Diolch i Dduw bod na ddim un adeilad yn y byd yma yn gartref go iawn i ni. Diolch yn hytrach taw yn y nef gyda Iesu mae'n dinasyddiaeth ni bellach. So, the detour of all detours, yn ôl at y testun. Dyn ni ddim yn Esras ac yn Nehemias yn mynd i adeiladu cartref bydol newydd ein hunain. Falle bod ni'n Esras a Nehemias yn yr ystyr bod ni'n alltudion ar y ffordd i'n cartref nefol ni. Ond dwi ddim eisiau bod ni'n mapio'r testun yma ar ein profiad presennol ni yn y ffordd anghywir. Fel ni wedi gweud, mae yna ddoethineb yma ar ein cyfer ni. Mae yna ddoethineb wrth i ni navigatio newid enfawr, newid sylweddol yn hanes ein eglwys ni. 3 testun a 2 egwyddor mwyn navigatio dechrau newid mawr. Wrth i fi ddarllen hanes Esra a Nehemia, wrth i fi baratoi, des i lan a rhestr o 25 o egwyddorion ar gyfer newid. Dwi ddim yn ddigon o foi i roi 25 egwyddor ar gyfer newid i chi. Dwi ddim yn digon o ddyn i bregethu am 2 awr. So ni wedi hoelio fel awr i 3. Yn amlwg, dyw rhain ddim yn bethau exhaustif. Ond dwi'n gyddio y bydden nhw'n anogaethau i ni wrth i ni wynebu'r wythnosau nesaf. Yn gyntaf, trowch at Esra pennod 3, adnodau 1 i 3. Pan ddath y 7th mis, a'r Israeliad erbyn hyn yn ei trefi, ymgasglodd y bobl fel un gŵr i Jerusalem. A dechreuodd Jesua, fab Josadac, a'i gyd-offeiriad, a Zorobabel, fab Salathiel a'i frodyr, ail adeiladu alla o'r Duw Israel, mwyn aberthu poeth o ffrymau arni, fel y mae'n ysgrifenedig yng nghyfraith Moses gŵr Duw. Ei bod yn ofni'r bobloedd oddi amgylch, codasant yr allor yn ei lle, ac aberthu arni boeth o ffrymau i'r arglwydd fore a hwyr. Egwyddor rhif 1. Mewn cyfnod o newid, i ni wynebu ofn, dyn ni i addoli, a dyn ni i gwrdd ar arglwydd fel ein blaenoriaeth cyntaf ni. Oedd y gymuned fach yma o alltudion, o'n nhw ar ganol chwal o ddinas, smonach o ddinas, heb waliau hyd yn oed, a'r gwledydd o'i cwmpas nhw i gyd am i gwad nhw.
dim waliau, dim amddiffynfeydd, mwy na thebyg ddim lot o arfe effeithiol iawn, ddim byddin sefydlog wedi ei drefnu. A dyma'r bobl yn casglu yn Jerusalem, gelynion o'i cwmpas nhw i bob cyfeiriad, pobl oedd eisiau gweld y gwaith yn methu. Be sy'ch chi wedi wneud fel y peth cyntaf? Codi barricade bach? Treial codi rhyw fath o wal? Siartno'r cleddyf felly? Sorti mas arfau? Ceisio negotiatio felly am heddwch mwyn gallu dod i Jerusalem heb ofn? Hynny yw, delio ar bygythiadau yn gyntaf, cyn wedyn troi ac addoli? Nid pobl Juda fan hyn. Nid Jesua, nid Zorobabel. Mae'r testyn dweud, bod gyda nhw ofn. Maen nhw'n cydnabod i ofn nhw, mae'r ofn yn real. Ond bod nhw'n ofni i'r bobl o'i cwmpas nhw, mae pobl Juda fan hyn, mewn ffordd eitha yn characteristig, yn rhoi'r arglwydd yn gyntaf. Yn rhoi gair yr arglwydd yn gyntaf, fel y mae'n ysgrifenedig. Yn rhoi ei ufuddod nhw i'r arglwydd cyn ei diogelwch bydol nhw. Ac yn syml iawn, maen nhw'n camu allan mewn ffydd. Trystio, bydd yr arglwydd yn gwneud beth sydd orau iddyn nhw, tra bod nhw'n cerdded yn ffyddlon. Yn eu hofn nhw, eu hofn nhw, maen nhw'n dewis cwrdd yn gyntaf gyda'r arglwydd sydd ei hun yn ddiogelwch go iawn iddyn nhw. Yr arglwydd sydd yn noddfa gadarn. Mae tipyn yn haws i gael persbectif ar ein ofnau ni, ar ôl profi mawredd a grym a sofraniaeth yr arglwydd. Be mae hynny'n edrych fel i ni? Falle bod gennym ni ofnau real iawn wrth feddwl am symud. Falle bod gennym ni ofnau wrth feddwl am ansicrwydd y misoedd nesaf. Falle bod gennym ni ofnau wrth feddwl am gyllideb yr eglwys. Ydyn ni'n mynd i gallu fforddio yr hyn sydd o'n blaenau ni. Beth bynnag yw'r ofn. Ein ymateb cyntaf ni yn wyneb ofn yw i droi at Dduw a'i oganeddu oherwydd mae e'n deilwng o bob mawl a chan. Ni ddim hyd yn oed yn troi at Dduw gyda'n ofnau ni yn gyntaf, i ni'n droi at Dduw a'i moliau am bwy yw e. Wrth gwrs, mae Duw eisiau ni dod yn ofnau ni gar ei fronau, ond cyn hynny, molwch yr arglwydd am bwy yw e. Eich ofn, molwch yr arglwydd yn gyntaf. Molwch ei fawredd, molwch ei nerth, molwch ei law sofran sydd yn dal y cyfan ac sy'n gweithio'r cyfan lles y rhai sy'n ei garu. Allwn ni drystio fan hyn. Ofn, efallai, bod yr arglwydd yn mynd i ddarparu'r union hyn sydd angen arno ni. Tra'n bod ni yn bwrw mlaen gyda'r gwaith o nabod Crist a'i gyflwyno i eraill. Dyna pam dyn ni yma, dyna'r gwaith, dyna dyn ni eisiau wneud, yn moli'r arglwydd ein ofn. Wedi dweud hynny, wrth gwrs, mae'r bobl yn adeiladu'r waliau yn y pen draw. Maen nhw'n gwneud hynny'n ddiwyd, maen nhw'n gwneud hynny'n gydwybodol. Maen nhw yn y pen draw, maen nhw'n sicrhau diogelwch ar gyfer y ddinas, ond nid dyna yw eu blaenoriaeth cyntaf nhw. Gogoneddu Duw sy'n dod fel y blaenoriaeth gyntaf. Addoli, moli, anrhydeddu'r arglwydd dylai ddod yn gyntaf i ni, pob cam o ffordd ymlaen. Yr ail egwyddor. Trowch eto i'r testyn, adnodau 4 i 6. Yr oeddent yn dathlu gwyl y pebyll fel yr oedd yn ysgrifenedig, ac yn aberthu'n ddyddiol yn nifer priodol o boeth o ffrymau ar gyfer pob dydd. Ar ôl hyn, yr oeddent yn aberthu'r poeth o ffrymau cyson a rhai ar gyfer y newid loerau, a holl wyliau penodedig yr arglwydd, a'r holl aberthau a roddid yn wirfoddol i'r arglwydd. Dechreuasant aberthu poeth o ffrymau i'r arglwydd o ddydd cyntaf y 7fed mis, nad oedd sylfaen y deml wedi ei osod. Egwyddor rhif 2 ar gyfer cyfnod o newid.
Fydd cynnig addoliad i'r arglwydd ddim wastad yn digwydd o dan amgylchiadau delfrydol, cyfleus, a fydd e ddim wastad yn edrych yn ddeniadol. Mae e dal angen dod yn gyntaf. Ystyriwch y bobl yma yn yr hanes yma. Yr hen deml wedi mynd, dim byd ar ôl ohoni. Ddim hyd yn oed sylfaen eto wedi cael ei osod ar gyfer y deml newydd. O'i cwmpas nhw, beth oedd na? Cerrig, adfeilion, rwbel o'i cwmpas nhw. Ond beth oedd y Lefiaid yn gwneud? Yn cynnig yr aberthau, y poeth o ffrymau cyson, yn cadw'r gwyliau penodedig, a'r aberthau gwirfoddol, pam am fod y gair yn dweud hynny, fel y mae'n ysgrifenedig. O'n nhw'n gwybod, fe ddaw amser i ganolbwyntio ar y deml. Fe ddaw amser i ganolbwyntio ar yr adeilad. Ond doedd absenoldeb teml ddim yn reswm i beidio ag addoli a'i holl galonau nhw. Oedd y smonach, y mes o'i cwmpas nhw, yr adfeilion o'i cwmpas nhw, ddim yn reswm iddyn nhw beidio troi ac addoli'r Duw byw. Falle bydde cynnig yr aberthau gerbron teml wedi bod yn fwy delfrydol iddyn nhw. Byse fe wedi bod yn fwy cyfleus yn sicr i gael adeilad, yn fwy deniadol hyd yn oed falle i rai ar y tu allan, o edrychwch ar eu teml mawr nhw. Ond doedd absenoldeb teml ddim yn stopio nhw rhag addoli'r arglwydd yn y modd oedd yr arglwydd wedi dweud wrthyn nhw am addoli. Be mae hynny'n edrych fel i ni? Ysyn ni gofyn, oes gynnon ni falle ein rhestrau bach ni o bethau ymarferol ni angen sortio cyn bod ni'n teimlo bod ein addoliad ni i'r arglwydd yn dderbyniol yn ein golwg ni? Os yna lefel o gyfleistra sydd angen i ni gyrraedd cyn ein bod ni yn barod i ymrwymo ac ymroi i addoli? Y gwir yw hyn, mae'r arglwydd wedi rhoi'r cyfan sydd angen arno ni yn ei air. Gadewch i ni beidio ac ychwanegu pethau ymarferol ychwanegol fel hanfodion pan mae gennym ni bopeth sydd angen arno ni yng Nghrist a'i air. Wedi dweud hynny, wrth gwrs, mae'r bobl yn mynd i ail-adeiladu'r deml. Mae'r pethau ymarferol yn bwysig. Maen nhw'n gwneud hynny yn ddiwyd ac yn gydwybodol. Mae rhaid sortio'r deml. A maen nhw yn y pen draw, mae'r deml yna mwyn hwyluso yr addoliad. Mae'n dda iddyn nhw ailadu'r deml. Yn wir, wrth sefyll nôl ac ystyried y darlun mawr, bwriad Duw yw bod nhw'n ailadeiladu'r deml. Dyna beth yw pwrpas yr arglwydd ar gyfer nhw. Ond drian ar Israeliad fan hyn, sydd yn canolbwyntio gymaint ar y big picture ymarferol, bod nhw'n colli golwg ar beth yw e i addoli Duw heddiw, nawr, yn y lle hwn. Drian â ni os ydyn ni'n gosod pethau ymarferol fori yn flaenoriaeth dros addoli a cherdded yn ffyddlon a chwrdd ar arglwydd heddiw. Mae'r pethau ymarferol yn bwysig, ond mae addoliad i'r arglwydd yn dod yn gyntaf. Trydydd egwyddor, ar egwyddor olaf. Trowch chi adnod 10 yn y testun. Wedi'r adeiladwyr osod sylfaen teml, yr arglwydd, safodd yr offeiriaid yn ei gwisgoedd gyda thrompedau, a'r Lefiaid, meibion Asaf gyda symbalau, i foliannu'r arglwydd yn ôl gorchymyn Dafydd brenin Israel. Yr oeddent yn ateb ei gilydd mewn mawl a diolch i'r arglwydd, y mae ef yn dda a'i gariad at Israel yn parhau byth. Yna bloeddodd yr holl bobl yn uchel mewn moliant i'r arglwydd am fod sylfaen tir arglwydd wedi ei gosod. Yr oedd llawer o'r offeiriaid, a'r Lefiaid, a'r pennau teuluoedd, a oedd yn ddigon hen i fod wedi gweld y tŷ cyntaf yn wylo, yn hidl, pan welsant osod sylfaen y tŷ hwn. Ond yr oedd llawer yn bloeddion uchel o lawenydd.
Egwyddor rhif 3. Cofiwch mewn cyfnod o newid wrth i ni gyd lawenhau yn y newydd a bod Duw yn ein arwain ni ymlaen, fe fydd rhai hefyd yn galaru'r hyn a fi. Oedd jyst y bod cyn lleied o amser wedi bod, fel bod rhai o'r offeiriaid hynaf wedi bod yno yn yr hen ddyddiau fel petai. Wedi gweld teml Solomon yn ei holl ysblander cyn iddi syrthio. Felly bydd y rai ohonyn nhw wedi bod yna ar y dydd pan syrthiodd y deml. A dyma nhw wedyn yn gweld sylfaeni'r deml newydd a maen nhw'n galaru. Achos maen nhw'n gwybod, dyw'r teml newydd yma ddim yn mynd i ddod yn agos at fawredd yr hen deml. Mond cysgod o be o'n nhw wedi profi yn y gorffennol oedd hwn o'i blaen nhw. Wrth gwrs, bydden nhw wedi bod wrth eu bodden nhw, bod nhw'n ôl yn Jerusalem. Wrth i bodde bod yna deml yn cael ei adeiladu yn Jerusalem, wrth i bodde yn gallu addoli'r arglwydd yn y ddinas eto. Ond iddyn nhw, bydde'r atgof o'r hen dal yna. Wastad yna. Be mae hynny'n edrych fel i ni? Wrth i ni wynebu sul olaf yn yr adeiliad yma, dwi'n siŵr bod gennym ni i gyd fan hyn teimladau gwahanol. Mae rhai ohonon ni, fel fi, wedi treulio amser byr iawn yn addoli'r arglwydd yn y lle yma. Rhai ohonon ni wedi treulio oes yn addoli'r arglwydd yn yr adeilad yma. Ac bod na ddim byd arbennig yn y brics a'r pren ei hunain, mae'r adeilad yma'n cynrychioli ystod llawn bywyd ysbrydol i lot fawr o bobl. Wedi eistedd dan bregethu'r gair o'r pwlpit yma. Wedi cymryd y swper, wedi bydyddio fan hyn, wedi profi cymdeithas pur melys o fewn y waliau, wedi gweld pobl yn rhoi eu bywydau nhw i'r arglwydd Iesu yn y seddi yma, wedi gweld pobl yn priodi, wedi dweud ffarwel wrth frodyr a chwiorydd ar ddiwedd oes. Mae'n addas i ni gydnabod be mae'r adeilad yma'n cynrychioli felly i rai ohonon ni ac nid i eraill. Wrth i ni gyd lawenhau bod yr arglwydd yn ein harwain ni ymlaen fel eglwys i benod newydd, wrth i ni gerdded ymlaen yn unfrydol gyda'n gilydd, fe fydd rhai yn galaru'r hyn a fi. Beth yw'r ymateb priodol i hynny? Rhufeiniad 12:15. Llawenhewch gyda rhai sy'n llawenhau, wylwch gyda rhai sy'n wylo. Gadewch i ni mewn cariad fod yn sensitif i deimladau cymysg sydd yn ein plith ni. Gadewch ni anrhydeddu ein gilydd drwy cymryd y pethau yna o ddifri. Just achos bod fi ddim yn teimlo ffordd arbennig am y pennod nesaf, dyw hwnna ddim yn golygu bod gan rhywun arall teimladau gwahanol. Mae eisiau ni fod yn sensitif i reini, mae eisiau ni fod yn ddoeth. Mae eisiau ni anrhydeddu ein gilydd wrth i ni gamu ymlaen gyda'n gilydd. I grynhoi. 4 peth i bigo mas bore yma. Chi'n allai adref yn y byd yma, neu chi'n alltid. Os ydych chi'n alltid, hwyliwch eich sylw ar yr hyn sydd i ddod wrth i ni gerdded trwy'r camau nesaf. Wrth wynebu ofyn, ansicrwydd neu fygythiadau mewn cyfnod o newid, hyd yn oed rhai real iawn sydd angen cydnabod a chymryd o ddifri, ein blaenoriaeth cyntaf yw gogoniant yr arglwydd, a'n bod ni'n gogoneddu yr arglwydd. Wrth wynebu heriau ymarferol mewn newid, hyd yn oed rhai sydd wir yn deilwng o'n sylw ni, ein blaenoriaeth cyntaf yw gogoneddu yr arglwydd. Ac yn olaf, wrth gerdded trwy gyfnod o newid gyda'n gilydd, mae rhaid i ni anrhydeddu ein gilydd drwy gydlawenhau a chydwylo a sylweddoli fyddwn ni gyd ddim yn teimlo'r un peth ac eto i ni gyd yn cerdded ymlaen gyda'n gilydd. Boed i ni wneud hynny i gyd clod a mawl un harglwydd ni. Amen.